Keumudian mak ayah-ayah banmandum, lheueh taingat jasa Rasulullah, juga tapatéh, taikuti peue treuk nyang neuamanahkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neuamanahkan bak geutanyoe? Salah saboh jih amanah Rasulullah lé geutanyoe beucinta keupada dua droe ureuëng. Beucinta keupada dua droe ureuëng chik mak. Mak, na sayang neuh mak keu ureuëng chik? Na cinta neuh keu ureuëng chik? Cinta. Na weueh neuh keu ureuëng chik watée sakét? Weueh. Maka meunyoe cinta geutanyoe keupada ureuëng chik, cinta keu ayah teuh, cinta keu mak teuh, maka Rasulullah neuajarkan geutanyoe agar meunyeubut nama dua droe ureuëng chik geutanyoe dalam setiap doa nyang tabaca óh lheueh seuleusai seumbahyang. Peue treuk takheun? "Allahummaghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Na neumeudoa mak meunan keu ureuëng chik teuh? Na neumeudoa? Rayeuk that jasa mak keu nyan mak. Rayeuk that jasa ureuëng chik inong. Hék that-that bak neukandong geuta. Hék that-that bak neukandong geutanyoe. Ro darah, iceutah pruet. Kadang-kadang kita tidak lahir dalam keadaan normal. Hana lahé dalam keadaan normal lagée aneuëk miet-aneuëk miet nyang laén. Payah tapeuplueng bak puskesmas Sawang. Han ASI di Sawang, payah tulak keudeh u Lhokseumawe. Han paih u Lhokseumawe, itulak keudeh u Banda Aceh demi untuk melahirkan seorang anak. Terkadang geutanyoe nyawöng meulayang. Maka cinta kepada ureuëng chik, cinta kepada seorang ibu, cinta kepada seorang ayah, ini adalah poin yang cukup dipentingkan dalam kehidupan geutanyoe. Maka mak lagée kheun lam lagu mak meunoe kheun mak. Neukalon meunoe, ikheun meunoe ikheun. Keumang bungong pih neuk watée ujeuen treun, keumang meususon neuk indah wareuna. Han guna taklik neuk talakée amphon, seujak po ma treun neutinggai gata. Han guna taklik neuk talakée amphon, seujak po ma treun neutinggai gata. Bék sampoe watée meuninggai mak barô tamoe. Roh mantong udeb mak teuh hana meutingat tapi. Maka mak, ureuëng chik inong geutanyoe meurupakan sidroe manusia nyang selalu dan selalu harus geutanyoe berbuat baik keupada ureuëng nyan, supaya Allah neubuka pintoe syeuruga keupada geutanyoe. Keumudian mak, lheueh lé geutanyoe tatakzim keupada ureuëng chik, Rasulullah neupeusan lom keupada geutanyoe, seb inan gohlom payah berbuat baik keupada guru. Kiban cara taberbuat baik keupada guru? Deungon cara lé geutanyoe patéh peue nyang gurée peugah, taát keupada ureuëng nyang seumeubeuet geutanyoe, hormati ureuëng nyan, supaya Allah neupeutreun beureukat keupada geutanyoe. Hai mak, neukalon keunoe lôn peugah saboh kisah. Na sidroe peumuda mak beurangkat beusama keu satu keulompok. Meunyoe bahasa uroe nyoe geutanyoe jak memburu binatang. Beudôh beurangkat peumuda nyan mé beudé sikrek meunyoe bak surah uroe nyoe. Mé tumbak sikrek, mé makanan ala kadar, bacut-bacut sapo. Kala ka trok bak saboh teumpat mak, bak gunong nyang cukôp manyang, Iplueng saboh gluh cukup tajam. Lewat gluh. Ikheun lé sidroe peumuda, "Hai, lét!" Banmandum peumuda nyan lét gluh nyang lewat bunoe. Salah sidroe daripada peumuda nyang na dalam keulompok nyan meupisah daripada rambongan. Ka meupisah ngon-ngon, ikalon u likot, ka hana lé ngon meusidroe. Watée hana lé meuho ikalon ngon hana lé meusidroe ka meupisah ka jiôh mak. Beudôh peumuda nyan diék bak saboh bukét nyang cukup manyang. Watée ka trok bak bukét nyan, ikuk lé peumuda nyang bunoe. Tanyoe seutôt, seutôt ngon lam glé, hana cara laén. Harab-harab beuna balasan dari ngon. Hana soe respon meusidroe. Ié lom bak teumpat nyang cukup manyang ikuk lom. Hana soe balah meusidroe mak. Ié lom bak teumpat nyang manyang ikuk lom kali nyang keulhèe. Akhé buet aneuk muda nyan dikuk-kuk kahèk karab abéh su, hana soe respon meusidroe. Hana soe balah meusidroe. Teuingat lé peumuda nyoe, nyoe ka paloe hana kutuho woe lé nyoe. Makanan hana sajan lé, kareuna makanan imé lé ngon, sapeue hana sajan. Ikalon mak ayah-ayah banmandum bak aki gunong nyan na saboh alok. Mak, na turi alok mak. Nah, na saboh mon teumpat iduek ie. Meuibeudôh teuk peumuda nyan itreun. Teuingat i ka grah that-that, beudôh itreun. Watée treun trok bak alok nyan beudôh peumuda nyan geujak jieb. Geujak jieb ie. Cukup mangat ie aqua awak cot batu. Lheueh geujieb ie, beudôh peumuda nyan meugeujak teuk geutreun dari gunong neuwét-wét ban saboh nyan neukalon nyoe ho lôn teubiet nyoe ka seusat. Ka susah hai peumuda nyan. Bak iwét-wét mak ikalon teuk saboh cicém. Cukup lagak cicém nyan. Ikalon ateueh aneuk muda nyan lé cicém nyan. Teuingat lé peumuda nyan, pruet cukup deuk. Nyoe sang meunyoe cicém nyan tareumpok ka seb, keuteumon bu cok uroe. Ka hana bu tapajoh cicém tok. Ineuk kalon beudé-beudé hana sajan bak ngon. Ka keuh meuicok teuk ranteng kayèe mak. Icok ranteng kayèe iwiet. Iet, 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 thap. Patah ranteng kayèe. Meuidong teuk gét paih mak idong. Irhom. Cing ipupok, thap isambot ngon babah cicém. Ingat lé peumuda nyan. Hebat that-that cicém nyan, kiban cara isambot ngon babah. Teuingat lé hayeue that-that. Kok kayèe jisambot ngon babah, pat meurunoe binatang nyan. Teuingat lé nyan sigoe tok jisambot. Iwiet lom kali keudua. Iet, iet, thap, patah kayèe, rayeuk lom bak bunoe iwiet. Idong gét paih mak irhom lom. Iet pupo. Shh, kok cepat ipo kayèe. Isambot lom ngon babah cicém. Mah hebat that-that cicém nyoe. Luar biasa teuingat peumuda nyan. Saking penasaran pemuda nyan, kiban cara jisambot ngon babah. Seekor binatang begitu hebat menangkap kayu dengan mulutnya. Beudôh meuiwiet kali nyang keulhèe, it, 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 thap, patah kayèe nyang leubeh rayeuk lom. Irhom gét paih idong. Nyoe teuingat, nyoe kali keulhèe han jisambot lé. Idong gét paih irhom lom. Wingi pupong lawa. Sap, thap, isambot lom babah. Teuingat lé peumuda nyan ka lhèe goe sambot ngon babah. Nyoe meunyoe kurhom kali geupeu takot balah rhom han kuteupeue sambot teuk. Ka keuh teuingat lé peumuda nyan, nyoe hayeue cit binatang nyoe. Pat imeurunoe ileumèe model-model nyan. Penasaran. Karena penasaran dan ingin mempelajari ileumèe nyang na bak seekor burung, maka mak bak watèe nyan icok ranteng kayèe nyang halôh lé aneuk muda nyan, itiek u ateueh. Watèe ka itiek u ateueh, ineuk teuh sambot ngon babah, ihah di babah, thap itamong lam rungguek. Oh mah, hana. Hase sakét that-that. Payah tarek lom, cabot lom kayèe lam babah. Oh man, lupa jih hék. Tapi karena himmah bak nyang meurunoe mak, iti ya iti ya iti sambot, akhirnya pemuda nyan juga jisambot kayèe ngon babah. Watèe ka gèt lancar jisambot kayèe ngon babah mak, maka pemuda nyan iwoe u gampông, ikalon bak iwét-wét irumpok saboh asab. Na ureueng peukab apui, teuingat lé pemuda nyan. Nyoe bak gampông nyan pasti na ureueng. Karena nyoe ka toe gampông, berarti ka na ureueng inan, ka na asab. Beudôh pemuda nyan diseutat asab nyan. Dudoe trok bak ureueng ramé. Ipeugah reuncana ineuk woe gampông. Geupeuleumah jalan woe gampông oleh ureueng nyang na lam peududuk nyan, sehingga trok pemuda nyan u gampông mak. Trok u gampông, terus dia belajar ilmu yang dia pelajari dalam sebuah hutan. Maka bak watèe nyan kon lé kayèe mak nyang isambot, tapi sikin. Itiek sikin watèe, thap isambot ngon babah. Itiek sikin watèe, thap isambot ngon babah. Itiek sikin watèe, thap isambot ngon babah. Gèt carông bak isambot-sambot sikin di aneuk muda nyan. Meujak teuh bak ngon, ikheun bak ngon, itanyong lé ngon bak aneuk muda nyan, "Hai meurekén déh-déh, ho beurokon hantom deuh-deuh? Ho beurokon hantom deuh-deuh?" Itanyong lé ngon. Ijaweueb lé pemuda nyan, "2 minggu nyang ka u likot lôn lam glé." "Peue keu lam glé?" "Lôn jak latihan." "Peue keu latihan?" "Lôn latihan sambot kayèe ngon babah." "Nyo, hebat that-that ko." "Hebat." Kheun lé pemuda nyan, "Ci peusapat siat ureueng gampông, lôn neuk peuleumah keuhebatan lôn." Meupeugöt dek pengumuman mak. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Cot Rawatu. Geutanyoe na saboh acara yang cukup luar biasa, yaitu ada seorang pemuda yang hebat yang mampu menangkap kayèe dengan babah. Dudoe mak itu biet ureueng gampông Cot Rawatu cukup ramé, ka meusapat bak lapangan. Idong pemuda nyan deungon ureueng nyang bunoe mak, ngon pemuda nyang bunoe kira-kira jiôh 7 meter. Ureueng ka abéh mudom mandum, putra lé hebat that-that, putra lé hebat that-that. Na nyang wéng itangen, na nyang jak ngon honda, na nyang jak ngon tapak, nyang tuha pih geuhadir. Nyan nyang kalon acara. Trok keunan, ka ipeugöt baréh. Aneuk muda nyan idong 7 meter jiôh ngon pemuda nyang mat geulawa. Ikheun bak ngon, "Ka rom." Icok kayèe mak cukup tiga rom. Wih deh pupo. Shh, tap isambot ngon babah pemuda nyan. Awak gampông Cot Rawatu bandum tahe ganteue. Mai patatan aneuk muda nyan. Nyang meunyo jih keu meulintèe, nyan hai tamong meurumpok rumoh. Dudoe mak, bak sambot-sambot kayèe ngon babah, irom isambot, irom isambot, irom isambot, isambot, irom, irom isambot. Dudoe mak lé sambot-sambot kayèe babah ka hék. Ikheun lé pemuda nyang ka hék nyan, "Ai, piôh, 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 ilée that. Eunteuk na acara laén lom. Peue lom acara, eunteuk leubeh hebat lom." Beudôh pemuda nyan ipeuduek ateueh saboh kursi, geuduek pemuda nyan dan digrak minuman hingga pemuda nyan neujieb ié. Lheueh neujieb ié ka seuhat lom. Dudoe neubeudôh lom aneuk muda nyang bunoe. Ka rapat, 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 rapat. Peunonton-peunonton ka abéh lom idong meubaréh mak. Nyan neukalon. Icok saboh sikin ikheun lé pemuda nyan, "Bèk lé ngon kayèe kacok, sikin rom." Maka neucok sikin rom. Sigohlom irom sikin na ureueng tuha sampéng pemuda nyang sambot sikin ngon babah, geutanyong lé ureueng tuha nyan, "Hai aneuk muda, lôn kalon gata hebat that-that. Pat ka meurunoe ileumèe model meunan?" Pemuda nyan han diakui dimeurunoe ileumèe bak seuekor burung. Peue jaweueb lé pemuda nyan, "Hana lôn meurunoe sapat, tapi lôn latih-latih keudroe." Akhé buet mak, watèe rhom ka trok, icok sikin, cukôp tiga irhom lé pemuda. Lé sidroe pemuda bunoe, sab irhom sikin, thap isambot, rot noe teubiet sikin mak. Lam babah itamong, rot noe teubiet sikin. Hai rumpok kamphét ngon gigoe. Iteubiet sikin keunoe rot likot. Tijoh darah meubob-bob, reubah aneuk muda nyan. Pakon jeuet meunan keujadian? Kareuna hana geuakui gurée. Malée neupeugah keu cicém nyan gurée geuh. Meunan cit mak geutanyoe nyang memang tuwoe teuh keu jasa gurée. Gobnyan nyang peubeuet aneuëk geutanyoe. Gobnyan nyang peurunoe aléh ba bak aneuëk geutanyoe. Bahkan gobnyan nyang seumeubeuet geutanyoe. Tapi geutanyoe hana tapeuyum gurée, mak, maka ancaman Allah akan trok, mak. Mak, peubeuet aneuëk nyan tanggong jaweueb geuta. Uroe nyoe taundang gurée keu nyoe, mak. Tamohon-mohon bak gurée, geupeubeuet lé gurée aneuëk geutanyoe, maka hormati gurée aneuëk geutanyoe. Meunyoe tanyoe tahormati gurée aneuëk teuh, iéleumé nyang neubi lé gurée keupada aneuëk geutanyoe akan membawa keubeurkahan, mak. Akan membawa keubeurkatan dari iéleumé nyan. Singoh kala tanyoe tawoe bak Allah, aneuëk geutanyoe ka malém, gara-gara taintat bak dayah, gara-gara geupeubeuet bak gurée, idang bak ulée, mak. Ibeuet aneuëk keutika tanyoe karab tawoe bak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Na bahagia na, mak? Bahagia ka nyoe. Gara-gara gurée ka nyoe, aneuëk teuh jeuet keu buet, maka mak peutimang, hormati gurée. Lagée kheun lam kasidah mak meunoe kheun. Maméh, maméh, maméh ié madu, maméh ié susu laén lom rasa. Nyang leubeh maméh naseuhat teungku, seubab disinan meumacam makna. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Nyang leubeh hayeue gurée lam gampông, seubab ureuëng phon nyang buka mata. Nyang leubeh hayeue ma-e gurée lam gampông, nyan kheueh ureuëng phon peubeuet aléh ba. Manyang, manyang bintang di langét, cahya meublét-blét keunoe u donya. Peutimang teungku mi-e bék 2 meunét, tagilheueh tumét teungku tahina. Peutimang teungku mi-e bék 5 meunét, neugilheueh tumét teungku neurapa. Peumulia gurée, ya mak. Ngon gara-gara gurée aneuëk jeuet keu buet keu nyan, mak. Inoe kan ka beda ngon masa jameun, mak. Uroe nyoe tanyoe ka tajak jok aneuëk bak balée-balée beuet keu nyan, mak. Ka tajak jok aneuëk bak dayah-dayah. Meunyoe jameun, mak, takalon beda perbedaan jameun ngon jinoe, mak. Rata rumoh, mak, lheueh meugreb ka nyan. Rata rumoh lheueh meugreb, lheueh neusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Lheueh neuseumayang meugreb, neuhôi aneuëk na meupeuet geuh, neupeuduek i sampéng. Neupeuduek aneuëk di sampéng, mak. Lheueh neupeuduek aneuëk di sampéng, neupeubeuet. Bak rumoh nyoe watée tajak, aléh ateueh baréh a, aléh iyup baréh i, aléh cukok baréh u, a, i, u, ba ateueh baréh ba, ba iyup baréh bi, ba cukok baréh bu, ba, bi, bu. Tajak lam rumoh rot deh, mak. Icupo rot na teungoh peurunoe aneuëk. Aléh ateueh baréh a, Nun ateueh baréh na, keuh ipomin cukok baréh kum. Anakum. Talangkah lom bak rumoh rot déh ka raén lom. Ka panyang lom, ka rayeuk lom ibeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Udeb suasana lam gampông, walau deungon panyöt ceulot keu nyan mak. Jameun ngon suwa ureuëng geujak teurawéh. Jameun ngon suwa ureuëng geujak beuet. Jameun ngon panyöt ceulot neupeuduek aneuëk i sampéng, neupeuudeb beuet dalam rumoh. Malam Jumat rata rumoh mak meurukon mandum. Tajak bak rumoh nyan takalon. Ka ikheun, "Aneuëk Nabi beutaturi na tujoh droe. Lhée droe agam teuma nyang peuet ureuëng inong." Teuma nyang agam nyang phon Kasim, dua Abdullah, lhée Ibrahim, aneuëk Nabi bak Maryam. Teuma nyang inong nyang phon Fatimah, Zainab Ruqayyah, Zainab Ruqayyah seuleumong dua, di Ummi Kalsum, Ummi Kalsum aneuëk nyang teulot. Zainab masa cut, masa cut meuninggai donya. Tawét lom bak rumoh laén. Malaikat 10 wajéb taturi. Ban mandum meurukon mak malam Jumat. Tapi uroe nyoe adat nyan ka gadôh keu nyoe mak. Gara-gara media sosial, gara-gara televisi, aneuëk dara malam kon daerah tanyoe, tanyoe hana gét jaringan keu nyoe mak. Syukur alhamdulillah mak. Nyoe hikmah. Meunyoe takalon mak udeb-udeb nyang di binéh kota mak. Nyan kalon mak malam neukalon. Keunoe neukalon mak, keunoe, keunoe, keunoe. Ipoto keu nyan mak. Nyan. Ilambong keudeh bak Facebook. Ya, inoe kana TikTok mak, tuléh status rot ateueh, tuléh caption di ateueh. Lagi bosen. Aneuëk cot rot watée aneuëk ku keuh. Hai mak, hai aneuëk dara meutuwah, gata ibarat mutia. Hai adoe, bék seuréng-seuréng that deuh bak media sosial. Na deungoe adoe meutuwah? Gata neuangkat jabatan lé Rasulullah nyang jameun dipeuhudeb-hudeb. Tapi kala ka lahé Rasulullah, Rasulullah basmikan adat orang jahiliyah nyang aneuëk dara ipoh manyak mantong ka ipoh, tapi Rasulullah neupeuseulamat harkat martabat seorang wanita hingga wanita punya hak hidup. Jameun mak. Masa Umar bin Khattab, sigohlom Umar neutamong Islam, aneuëk dara nyoe ipoh udeb-udeb. Teumasok salah sidroe sahabat Nabi sigohlom tamong Islam nyang poh aneuëk dara mantong ubeuet, na kheueh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab pendeta besar, orang yang sangat disegan dalam golongan jahiliyah. Maka bak watée nyan mak, kala Umar menjadi pendeta besar neupeugét pengumuman kepada seluruh segenap masyarakat-masyarakat lôn nyang lahé aneuëk inong poh udeb-udeb karena mencoreng nama keluarga. Lahé bak peurumoh Umar bin Khattab, aneuëk inong cukôp tari mak. Peurumoh Umar bin Khattab sayang that-that geuh keu aneuëk, sehingga neupeusok pakaian-pakaian nyang lagak neuh keu aneuëk. Neupakék pakaian aneuëk agam, supaya Umar bin Khattab bék neuteupeue bahwa nyan aneuëk inong. Neupakék pakaian layak sibagai aneuëk agam. Tapi mak, kala umu aneuëk meutuwah nyan ka na 7 thon, sudah menjadi adat dan kebiasaan orang jahiliyah, mereka mengajari putranya ilmu bela diri. Neupeurunoe karate bahasa geutanyoe. Watée neupeurunoe karate neucok aneuëk nyan, neukheun lé Umar bin Khattab bak peurumoh. Nyoe bahasa geutanyoe hokama siat. Ci tahôi siat aneuëk geutanyoe. Lôn neujak peurunoe iéleumé bela diri bak aneuëk. Maka neuhôi aneuëk dara nyang ubeuet meunoe oleh peurumoh Umar bin Khattab. Neupeusok bajée aneuëk agam padahai nyan aneuëk inong. Neusah bak punyueng aneuëk dara nyan nyang ubeuet lé peurumoh daripada Umar bin Khattab, "Aneuëk meutuwah, ayah siat teuk akan geuba gata, akan geupeurunoe iéleumé bela diri keupada gata. Neuk, bila eunteuk teungoh tameugrob-grob tameurunoe iéleumé nyan, neuk, gata sakét ié, aneuëk meutuwah. Aneuëk, bék katoh-toh bak teumpat nyang toe ngon ayah, neuk, beuh." "Ho cit lôn jak, mak?" "Aneuëk, jak beujiôh ngon ayah. Bék toe that tatoh ikeue ayah." Padahai neusöm keumaluan nyang na bak aneuëk dara meunoe, mangat bék geuteupeue nyan aneuëk inong oleh Umar bin Khattab. Ureuëng inong teungku bagaih hék. Teungoh neupeurunoe lé Umar bin Khattab, ikheun lé aneuëk ubeuet meunoe, "Ayah, ayah." "Peue na, aneuëk?" "Sakét that ié lôn, ayah. Lôn piôh siat lôn jak toh ié lé, jeuet, ayah?" Neujaweueb lé Umar bin Khattab, "Jeuet, aneuëk," tanpa curiga Umar bin Khattab nyan aneuëk inong. Beudôh aneuëk nyan teungku hana jiôh idong ngon ayah itoh ié. Umar bin Khattab tidak melihat aneuëk dara nyang ubeuet nyan teungoh itoh ié. Tapi kala itoh ié aneuëk inong nyan, mak nyan kalon punyueng Umar bin Khattab cukup hebat. Shh, ipo ié aneuëk inong. Geudeungoe lé punyueng Umar bin Khattab nyoe kon ié aneuëk agam meusipreuk that ipo. Nyan neukalon ban hebat firasat Umar bin Khattab. Nyoe ka kon, ka ipeungeut. Meunyoe ié aneuëk agam kon meunan ipo. Geupeusingét lom punyueng Umar bin Khattab. Shh, ipo, oh ka kon. Meugeupastikan neujak Umar bin Khattab neujeungeuk, ban neujeungeuk mak ban saboh inong. Beungéh Umar bin Khattab, cukup beungéh. Neupeubeudôh aneuëk ubeuet nyang bunoe, aneuëk nyan hana iteupeue sapeue lom. Neuyue kueh saboh uruek, itanyong lé aneuëk bak ayah, "Ayah, keupeue uruek nyan?" "Neuk, nyoe jurus berikutnya." Karena aneuëk miet hana muphom ipike nyan. Lheueh ikueh keudroe lé neumayat nyan ikueh kira-kira ka santeut dong ngon keuieng. Aneuëk treun. Itreun aneuëk manyak nyang bunoe lam uruek ubeuet nyan. Watée kapah itreun kira-kira uruek ka ék dada, neukoh takue deungon peudeueng Umar bin Khattab, geutak putôh takue. Rhot aneuëk dara ubeuet tanyoe. Inan geutanom oleh Umar bin Khattab. Ban neupuwoe oleh Umar bin Khattab, peudeueng ka meudarah, neumawö mak peurumoh Umar bin Khattab. "Hana lé aneuëk lôn, hana lé aneuëk lôn, ya Allah." Geumoe peurumoh Umar bin Khattab. Nyoe keukejaman sigohlom Umar bin Khattab neutamong dalam Islam. Hana yum nyawöng geutanyoe ureuëng inong. Setelah Umar bin Khattab masuk Islam, Umar juga menciptakan berita yang baru, sejarah yang cukup luar biasa. Beliau membunuh anak laki-lakinya. Soe nan aneuëk laki-laki? Abu Syamah. Lheueh neuwoe Rasulullah bak Allah ka wafeuet, dilantik salah seorang sahabat yang bernama Abu Bakar As-Siddiq. Beberapa tahun setelah dipimpin oleh Abu Bakar, Abu Bakar neuwoe bak Allah, dilantiklah Umar bin Khattab sebagai khalifah. Lheueh ilantik Umar bin Khattab keu khalifah, neudong lom Umar bin Khattab neupeugét peungumuman, "Lôn bi thée keupada masyarakat lôn, rakyat lôn, lôn uroe nyoe ka dilantik sebagai seorang pemimpin, padahal saya tidak minat menjadi seorang pemimpin. Tetapi kala lôn ka jeuet keu pemimpin, hukum harus ditegakkan," kata Umar bin Khattab. Nyang meuzina, rajam. Nyang ceumeucue, tangan dipotong. Kembali dia mencuri, potong tangan kirinya. Kembali dia mencuri, potong kaki kirinya. Kembali dia mencuri, potong kaki kanannya, salang-seling neupeugét dalam kitab. Rupa jih mak hana treb lheueh nyan, Abu Syamah terjebak dalam perzinaan yang tidak disengaja olehnya. Padahai Abu Syamah sidroe ureuëng nyang cukup saleh luar biasa, aneuëk daripada Umar bin Khattab yang tidak pernah melakukan perbuatan dosa. Tapi akibat dengan segelas minuman, dengan segelas arak, Umar hilang akal sehatnya. Abu Syamah hilang akal sehatnya. Hingga Abu Syamah roh neumeuzina deungon penjual minuman keras. Lheueh geumeuzina padub-padub buleuen nyang akan datang, perempuan tersebut ka mulai mengandung, perut sudah mulai buncit, ka rayeuk pruet. Ijak lapor bak Umar bin Khattab, "Umar, engkau selalu bilang kepada rakyatmu, siapa saja yang berzina, engkau akan merajamnya. Hari ini anakmu telah menghamili saya." Ikheun lé ureueng inong nyan. Tijôh ié mata Umar bin Khattab meukhot-khot tuboh geuh. "Pakon Abu Syamah, aneuk nyang lôn sayang ka peubuet buet nyan, aneuk?" Neuhôi Abu Syamah, neupastikan oleh Umar bin Khattab beutôi aneuk na tapeubuet. Abu Syamah hana keujeuet kheun nyoe. Neuiem Abu Syamah, "Aneuk, tasu'ot aneuk. Meunyoe mantong ka anggab lôn nyoe ayah sebagai peumimpin gata, su'ot aneuk, peugah aneuk lagée na, mangat geupeumeu'ah desya gata lé Allah." Dudoe ka teb-teb neutanyong neujaweueb lé Abu Syamah, "Beutôi, ayah." Neubalot Abu Syamah deungon ija putéh, neuyue seupôt cukôp teuga. 100 goe seupôt. Bak 20 goe neukheun lé Abu Syamah bak ayah, "Ayah, neubuka siat mata lôn, ayah, lôn neuk kalon wajah droen ayah teurakhir kali, mungken siat teuga hana meurumpok kalon lé." Neusah bak punyueng lé Umar bin Khattab bak punyueng Abu Syamah, "Aneuk, bék takalon lam donya, aneuk, singoh di uroe akhirat mantong tameurumpok." Neukheun lom bak algojo, poh lom. Trok bak 40 goe neukheun lom lé Abu Syamah bak Umar, "Ayah, neubuka siat mata lôn, ayah. Lôn neuk kalon mak lôn, rindu that-that, mungken eunteuk hana meurumpok kalon lé." Neujaweueb lom lé Umar bin Khattab, "Aneuk meutuwah, meunyoe gata rindu keu ureueng chik, aneuk, rindu keu ayah, rindu keu mak, tatheun aneuk seupôt. Singoh di uroe akhirat sama-sama tameurumpok." Sampoe trok 80 goe meuninggai Abu Syamah. Lheueh meuninggai Abu Syamah bak 80 goe, ipeuriksa lé ureueng seupôt. Abu Syamah tidak lagi bernyawa. Ikheun lé algojo bak Umar bin Khattab, "Ka abéh, Abu Syamah hana lé. Seupôt 20 goe treuk mangat trok 100 goe, supaya aneuk lôn terbebas daripada huköm akhirat singoh." Sampoe trok 100 goe, nyoe teungku keubijakan Umar bin Khattab dalam mendidik putra-putrinya. Hebat that-that Umar bin Khattab. Keadilan Umar bin Khattab sudah terbukti. Sebelum Umar bin Khattab neutamong Islam, keadilan menurut agama jahiliyah bak watée nyan, nyang lahé aneuk inong poh, Umar kon geupeurintah gob mantong, tapi droe juga neupeubuet. Kala Umar bin Khattab neutamong Islam, keubijakan Umar bin Khattab juga neupoh sidroe aneuk agam gara-gara roh neulakukan keusalahan, yaitu berzina dengan seorang perempuan dalam kondisi mabuk. Maka ini sebagai bukti bahwa Umar bin Khattab merupakan sidroe ureueng nyang punya, nyang menegakkan keadilan. Maka mak ayah-ayah banmandum, sudah menjadi tugas geutanyoe mak untuk tadidik dan tabimbing aneuk geutanyoe agar kelak mereka menjadi penerus agama, penerus bangsa, dan penerus negara. Mi ayah-ayah banmandum, ureueng chik lôn nyang meutuwah, meunyoe aneuk na lam dayah neuh, mak, keutika tawoe bak Allah neubayangkan mak, tanyoe iduek aneuk bak ulée deuh. Sigohlom tawoe bak Allah, iduek aneuk inong bak ulée, iduek aneuk agam bak gaki, ibeuet sigoe-goe trok Yasin sapo. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Dudoe isah bak punyueng lé aneuk, ikalon mak ka meugerak-gerak lidah, ka meugerak-gerak dada. Isah bak punyueng mak, neuseutôt sulông mak, "La ilaha illallah." Taseuôt ngon lidah geutanyoe mak, La ilaha illallah. Aneuk nyang tukang peutalkin geutanyoe, bagah iseutôt lé lidah geutanyoe. Muhammadur Rasulullah. Tajaweueb ngon lidah geutanyoe, Muhammadur Rasulullah. Lheueh peutalkin irahop muka mak tanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk lom nyang tukang mé geutanyoe bak teumpat seumanoe, imueng lé aneuk droe teuma. Iplek ié bacut-bacut lé aneuk nomor sa, iuet lé aneuk nomor dua bacut-bacut tuboh geutanyoe. Deungon cara peunoh deungon rasa kasih sayang, sira ngon iuet, sira ngon imueng, imeudoa, "Ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn. Neupeuamphon desya ayah lôn biak bila ayah nyang meuninggai." Iplek ié bacut-bacut deungon dalam keuadaan kasih sayang. Lheueh ipeumanoe buet aneuk teuh ayah. Ibalot dalam ija kafan, aneuk teuh nyang tukang balot ngon ija kafan. Lheueh ibalot ngon ija kafan, ayah-ayah banmandum ipeubareng geutanyoe. Aneuk nyang tukang dong imum. Lheueh idong imum, ipidato manyét buet aneuk teuh nyang tukang pidato. Keumudian imé bak teumpat nyang cukup jiôh deungon ureuëng mak. Bak saboh lobang. Nyang lobang nyan uroe nyoe cukup yo teuh geutanyoe. Bék lé tapeugah tatamong meutadong bak ureuëng nyang meuninggai han takeujeuet. Lewat bak teumpat peumakaman kita meurasa takut karena kita anggap itu angker. Tapi geutanyoe akan taéh bak teumpat nyan. Itreun dua droe aneuk lam kubu. Isambot jeunazah mak nyang akan tamong dalam kubu. Jaroe aneuk nyang teupéh ngon badan mak. Jaroe aneuk nyang isambot mak ipeutreun lam kubu deungon peunoh rasa kasih sayang. Allah akan neupeutreun rahmat. Mak bak uroe nyan, andai kata mak, ada 1000 ulama nyang datang mendoakan geutanyoe. Doa aneuk leubeh hebat daripada doa sang ulama. Aneuk droe teuh nyang tukang meudoa keu geutanyoe watée meuninggai teuh. Aneuk droe nyang tukang gusuk geutanyoe watée meuninggai teuh. Doa seorang anak itu lebih mustajabah. Andai kata na ulama nyang meudoa geutanyoe, teuh doa nyang paleng mustajabah, doa seorang anak terhadap bunda nyang neuwoe bak Allah. Lheueh ipeukubu geutanyoe mak, geutanyoe ka tawoe bak Allah. Tieb-tieb malam Jumat ikirém doa keupada geutanyoe. Tieb-tieb malam dikirém pahala keupada geutanyoe. Tawoe bak Allah dalam keuadaan geutanyoe teunang-teunang saja. Maka mak aneuk nyang neutitip lé Allah, ayah aneuk nyang na bak geutanyoe, neuintat bak dayah-dayah, neuintat bak teumpat-teumpat balée peungajian, nyang bak teumpat nyan keulak aneuk geutanyoe meunjadi seurang ulama. Mak, meunyo hana neuteupat jôh mak, i Palimbang. Uroe nyoe lôn tuan ka lôn duek bak dayah, walau kon dayah droe. Neuintat aneuk droeneuh mak keudeh bak teumpat jih. Hana meuhai mak, hana payah péng peundaftaran lom. Hana lôn cok péng buleuen mak. Tinggai neupike keu makanan mantong. Laén seuleusai. Neumé bak dayah-dayah mak, neuintat bak teumpat-teumpat beuet, agar keulak aneuk geutanyoe meunjadi peuneurus bansa dan agama. Peusan Nabi beurikutnya, geutanyoe harus saling meuyayangi seusama muslim dan muslimah. Neupeugah lé Nabi, gohlom neuanggap geutanyoe ureuëng nyang beriman keupada Allah bila gohlom na dalam até geutanyoe rasa kasih sayang seusama Islam. Mak ayah-ayah banmandum, syedara geutanyoe nyang na di Palestina, syedara geutanyoe nyang na di nanggroe Palestina uroe nyoe, mereka tidak ada tempat berlindung. Mereka tidak ada tempat berteduh. Aneuk manyak nyang mantong ubeuet-beuet itôb-tôb ban saboh tuboh. Darah rhot lam ulée. Beukah ulée ditiek ateueh aneuk batée ateueh ulée. Ditôb bak pruet deungon peudeueng cukup tajam. Dikoh aneuk jaroe, dikoh aneuk gaki. Dikoh ôn punyueng. Dipeuéh aneuk bayi nyang mantong ubeuet, ditiek aneuk batée u ateueh mak. Mereka tidak ada perlindungan. Maka mak ayah-ayah banmandum, kita sebagai muslim, kita sebagai muslimah, gohlom geuanggap geutanyoe sebagai Islam nyang seujati, ureuëng nyang meuiman nyang sempurna, bila memang tidak saling peduli sesama muslim dan muslimah, walaupun mereka tidak tinggal di daerah geutanyoe. Brokan aneuëk Palestina yang diancam dan dibunuh oleh para jahiliyah, yang tubuhnya dipotong sedaging demi sedaging. Brokan dimé bak rumoh sakét na teumpat untuk istirahat. Tapi rumoh sakét nyan dibom oleh para Israel. Hancô rumoh sakét nyan, sehingga tidak ada tempat mereka untuk berobat. Tidak ada tempat mereka untuk istirahat. Masjidil Aqsa uroe nyoe digeumbok mak. Lampu dipadamkan oleh Israel laknatillah, sehingga tidak ada daripada masyarakat Palestina yang dibolehkan untuk tamong dalam Masjidil Aqsa. Hana lé jamaah dalam masjid nyan. Pakon? Karena Israel ka dihentikan masjid itu supaya tidak ada jamaah di dalamnya. Mak ayah-ayah banmandum, harusnya geutanyoe patut berterima kasih kepada orang yang ada di Palestina. Pakon? Karena andai kata mereka minggat dari nanggroe Palestina, maka kewajiban mak terhadap seluruh masyarakat muslim di seluruh penjuru dunia untuk menjaga Masjidil Aqsa yang dulu merupakan kiblat geutanyoe ureuëng Islam. Setelah beberapa tahun umat Islam berkiblat kepada Masjidil Aqsa atau Baitul Maqdis, dudoe neuubah kiblat geutanyoe keu Ka'batullah. Maka nyan kon urusan Palestina tok mak, tapi urusan geutanyoe sesama Islam. Masjid Palestin, Masjidil Aqsa nyang na di Palestina, pernah Nabi neupeudong seumbahyang bak teumpat nyan. Nyang makmum merupakan para malaikat-para malaikat nyang treun dari langét. Nabi menjadi imam, para nabi-nabi neubangkit oleh Allah dan mereka menjadi makmum. Nabi Muhammad menjadi imam. Kapan itu terjadi? Watée Nabi neu-Isra Mi'raj minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Trok bak Masjid Aqsa, Nabi neutunggang saboh burak, neuék ateueh burak, ipeupo lé burak dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Trok bak Masjid Aqsa, neupiôh dan Nabi neulakukan solat sunat dua rakaat. Pertanyaan, solat apa yang beliau lakukan? Padahal Nabi barô neujak cok seumbahyang keudeh u langét atau bak Sidratul Muntaha. Peue seumbahyang nyang neupeubuet lé Nabi? Watée nyan Nabi neudong imum, neupeubuet seumbahyang ateueh agama Nabiullah Ibrahim. Maka bak watée nyan mak para malaikat neutreun menjadi makmum dan Nabi Muhammadlah yang menjadi imam. Kala lheueh selesai seumbahyang sunat dua rakaat, neuteubiet Nabi daripada Masjidil Aqsa mak. Neudong ateueh sineuk aneuëk batée i luwa Masjidil Aqsa. Neukheun lé malaikat Jibril bak burak, "Hai burak, ka selesai tugaih gata beuh." Ka abéh beudôh burak ipo ikeumbali lam syeuruga Allah. Lalu Nabi ngon peunoh jak u langét nyang keutujôh. Allah neupeutreun, neupeunan deungon sulam samawat. Apa itu sulam samawat? Sulam yang diturunkan dari langit. Geupeutreun tujoh neuk aneuëk riyeuen dari langét, melambangkan tujoh peutala langét. Ketika Nabi neudong bak sineuk aneuëk batée neupeutreun sulam nyang peurtama, neupeuduek kaki Nabi, ipeupo keudeh bak langét nyang peurtama, aneuëk batée nyan juga ikot terbang keudeh bak langét peurtama. Neukheun lé malaikat Jibril, "Hai aneuëk batée, bék ka seutôt kah?" Peue jaweueb lé aneuëk batée nyan, "Ya Jibril, han kutem treun lé Jibril. Ilôn bah tinggai bak langét peurtama mantong. Bila memang hana izin untuk ék langét nyang keudua, maka izinkan aku untuk tinggal di langit pertama." Pakon han katem treun? Neutanyong lé malaikat Jibril. Tuboh lôn nyoe ka digidam oleh gaki yang sangat mulia, yaitu gaki Nabi Muhammad. Saya tidak ingin tuboh lôn nyoe akan digeulhö oleh mereka-mereka nyang berdosa. Iék aneuk batée nyan bak langét pertama. Neugilhô lé Nabi bak rieng keudua, ipeupo bak nyang keudua, neugilhô bak rieng nyang keulhée, ipeupo bak nyang keulhée, trok bak langét keutujôh mak ayah-ayah banmandum. Neukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, ét noe ék lôn euntat gata." Seumeuntara keudeh bak Siratul Muntaha, bainahu wa bainallah, lôn hana lé keumampuan. Ngon soe lôn jak, ngon peue lôn jak keunan, Allah yang akan memperjalankan kamu. Maka meurumpoklah Nabi Muhammad dengan Allah di Siratul Muntaha dengan cara neubi, dengan watée neubi watée seumbahyang 50 boh watée mak. Maka nyang lôn neuk peugah peue teuma, bahwa Masjidil Aqsa adalah tempat yang suci mak. Masjidil Aqsa adalah tempat yang mulia. Maka wajéb terhadap geutanyoe untuk melindungi Masjidil Aqsa. Kita tidak punya uang, kita tidak punya senjata, ngon peue taprang Israel nyan? Hana ngon taprang. Kita tidak ada daya, pineung ka itreun. Sapeue tapeubloe tan kiban cara tabantu. Hai mak, na ihue céléng baroesa keunoe mak? Na ijak minta sumbangan Palestin keunoe baroesa? Na minta sumbangan baroesa keunoe? Hana, jiôh gampông ayah, ha? Neujak bak jalan keunoe na ihue kotak nyan ayah. Ikidée sawang ihue kotak, tajak u Bireuen ihue kotak amal untuk Palestin. Ayah neusuet 5.000 péng, neupasoe dalam céléng nyan sebagai bentuk peduli geutanyoe kepada Palestina. Takheun lé geutanyoe, hai keupeue guna péng 5.000 nyan? Meusaboh Indomie, meusaboh kotak Indomie han meurumpok. Keupeue 5.000 nyan Teungku, bak gob cukôp jai. Ayah, na teuingat di Nabi Ibrahim jameun nyang itot lam apui lé Namrud? Nabi Ibrahim dibakar dalam api yang membara. Bak watée nyan teungku-teungku banmandum, Azar sebagai ayah Nabiullah Ibrahim, kala Nabiullah Ibrahim itiek lam apui han itiek lé ureuëng kafé. Maka neukheun lé Azar, "Bék tatiek meunan. Tapeugét peuték, tapeubalah Nabi Ibrahim beurhot keudeh lam apui." Hingga Nabi Ibrahim neukheun, "Ya Allah, jika seandainya ayah lôn nyang tukang tiek lôn lam apui neubi beubeurhasil, ya Allah." Maka ipeuduek Nabiullah Ibrahim bak peuték, itarek thab ipeupo lam apui. Bak mata ureuëng kafé, Nabi Ibrahim hangus terbakar dalam api yang membara. Bak watée nyan, mak ayah-ayah banmandum, terbang seekor burung yang cukup halôh. Peue burung nan? Nan turi ayah teulo nyang idang-dang bak padé? Nyan keuh binatang halôh nyan. Icok ie mak lam saboh babah, ititeb lam apui Nabiullah Ibrahim. Ikheun lé cicém-cicém nyang laén, binatang-binatang laén, "Hai tulo," bahasa geutanyoe, "han lén beuh." Apui Nabiullah Ibrahim cukup raya. Han mungken lén ngon ie nyang tatetes lé gata ngon babah cukup ubeuet. Ikheun lé tulo nyan mak meunoe. Lôn teupeue bahwa apui Nabiullah Ibrahim tidak akan padam deungon ie nyang na lam babah lôn, lôn ludah dalam apui Nabiullah Ibrahim. Tapi paling tidak Allah neukalon bahwa saya berada di pihak yang mana. Lôn teupeue han lén apui nyan, tapi paling tidak Allah neukalon lôn, lôn bantu Ibrahim atau berpihak rot kawasan Namrud. Meunoe cit tanyoe ngon Palestin mak ayah bandum. Ngon péng 5.000 geutanyoe hana membantu awaknyan, ubeuet that nilai 5.000 nyan. Tapi paling tidak Allah melihat kita sedang berbuat baik kepada Palestin. Hana péng Teungku, hana lôn treun keudeh u gampông. Doakan Palestin supaya mereka selamat daripada ancaman para jahiliyah. Peue doa nyang tabaca mak? Allahumma ansuril Islam wal muslimin fil Palestin wa ahlikil kafarata wal Israil. Ya Allah, neutulông ya Allah kaum Palestin yang saat ini sedang diancam dan dibunuh oleh para Israel dan hancurkan mereka. Kalahkan mereka dengan Palestin, hancurkan mereka dengan sehancur-hancurnya. Paling tidak dengan doa mak, bék sampai geutanyoe takhém-khém sementara syedara geutanyoe yang seiman, seagama dengan geutanyoe saat nyoe, mereka tidak ada tempat tinggal, mereka tidak ada makanan, Kirém mak 5.000 péng rupiah. Bila neulewat bak jalan, neukalon kotak amal untuk Palestin, neupasoe péng droeneuh. Ya Allah, lôn nyoe nyang ék lôn bantu, neubi ya Allah beumeunang Palestin dan beutalo ureuëng Israel. Mudah-mudahan geutanyoe teumasok dalam golongan-golongan nyang membantu kaum Palestina nyang saat nyoe sedang diancam dan dibunuh oleh para Israel. Mak ayah-ayah banmandum, udeb mangat na makna ayah. Udeb mangat na saboh keupeuntengan dalam udeb geutanyoe. Jalankan dua keupeuntengan. Yang pertama, lakukan hablum minallah. Yang kedua, lakukan hablum minannas. Apa itu hablum minallah? Perbaiki hubunganmu dengan Allah dan perbaiki hubunganmu sesama manusia. Bagaimana caranya? Lakukan ibadah kepada Allah dengan penuh rasa keikhlasan. Mak, nyak na makna mulod nyang neusie manok bunoe, mak. Mangat na arti, mak, hék nyang neupeubuet bunoe. Nyoe beuna keikhlasan. Nabi tidak melihat berapa banyak nilai uang nyang geutanyoe peuteubiet, tapi Nabi neukalon seberapa ikhlas geutanyoe dalam tapeuteubiet harta bak jalan agama. Mak, keureutah layang nyang neupeungui teumpat, neusie-sie keureutah, neupeungui meunasah dan lain sebagainya, nyoe mak akan menjadi bukti sebagai bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Lheueh tapeugét hubungan dengan Nabi, lakukan hubungan baik dengan orang tua. Ureuëng chik ka neuwoe bak Allah, kiban lom cara kamoe takzim keu ureuëng chik, kiban lom cara berbakti kepada ureuëng chik. Datangkan ke makam dan ke kubur mereka, doakan mereka, Allah luaskan kuburnya, Allah jauhkan mereka daripada azab kubur, dan Allah terangkan kubur mereka yang gelap. Ureuëng chik mantong udeb bersama geutanyoe mak. Kunjong mak, hai suami nyang meutuwah, bék neutham-tham peurumoh neuh. Keutika ureuëng nyan uroe raya neujak saweue ureuëng chik, bék sampai na masalah bacut sagai ngon mak tuan teuh. Tanyoe takoh silaturahmi ngon mak tuan, tatham peurumoh bék iwoe lé bak mak, tatham aneuëk bék iwoe lé bak nek. Nyoe suami neuanggap suami nyang dayus. Hai mak nyang meutuwah, suami droeneuh punya ibu, mereka punya ayah. Bék sampai ngon gara-gara geumeukawen ngon geutanyoe, itanyoe tatham lakoe teuh, tatham suami teuh, agar bék neubantu keubutuhan ureuëng chik. Suami tanyoe na keuleubehan harta, bék sampai banmandum harta nyan takuasai lé geutanyoe, sehingga tidak memberi ruang kepada suami untuk membantu ayah dan bundanya. Saling mengerti dalam rumah tangga. Jadikan hubungan geutanyoe suami istri, tuan nyan mak teuh, meunan cit peurumoh mak lakoe mak teuh. Bék sampai ngon gara-gara nyan karu lam rumoh tangga. Saboh bungkôh mi nyang geubloe lé suami, nyang geujok keu mak droe geuh, bék sampai tanyoe tatem meulhö ngon lakoe teuh ngon gara-gara hana neupeugah izin bak geutanyoe. Meunan cit geutanyoe sidroe lakoe, na trok mak geuh ureuëng inong cot uroe, geulakée breueh saboh mok bak peurumoh geutanyoe. Ijok breueh hana ipeugah bak geutanyoe, tateupeue lé geutanyoe, tatampa peurumoh ngon gara-gara ibantu mak. Ayah nyang meutuwah, ureuëng chik lôn nyang meubahagia, mari geutanyoe bangun silaturahmi nyang terbaik deungon dua droe ureuëng chik geutanyoe. Bangun silaturahmi nyang baik deungon gurée-gurée nyang na dalam gampông geutanyoe. Insya Allah geutanyoe seulamat dunya wal akhirat. Nyang keulhée, peugét hubungan sesama Islam. Walaupun gobnyan kon seunasab deungon geutanyoe, kon keuluwarga geutanyoe, tapi ateueh nama seuiman dan seuislam, geutanyoe wajéb saléng tulông-meunulông, saléng membantu, bék saléng caci-mencaci, leubeh-leubeh teutangga nyang na i sampéng rumoh geutanyoe. Na keumudahan saboh cupé kuah pliek neuintat mak keu teutangga rumoh sibagai beuntuk peuduli geutanyoe keupada teutangga nyang na di sampéng rumoh geutanyoe. Peugadôh sifeuet deundam, peugadôh sifeuet deungki, peugadôh sifeuet iri hati, agar Nabi Allah Muhammad hana malée neuakui geutanyoe sibagai umat singoh di Yaumil Qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Mak neuduek beuteutam mak sigohlom seuleusai doa. Bék lé neubeudôh mak mangat sempurna ibadat geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe mak. Mari mak, sigohlom neugrak langkah, mari neugrak dua jaroe, tameulakée bak Allah, Allah beuneupeutrön beureukat keupada geutanyoe banmandum. dari bunoe beungoh takeureuja sampai trok malam nyoe, kiranya Allah neuridha dan Rasulullah memberi syafaat kepada geutanyoe. Grak jaroe mak, beumeugantung, bék neupeuduek ateueh duafa. Nyoe adab dalam geutanyoe berdoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة يا الله مع الإيمان. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا وكلام أستاذنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuamphon desya kamoe, neupeuamphon desya dua droe ureuëng chik kamoe, neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi beuseulamat iman kamoe, neubi beuseulamat iman dua droe ureuëng chik kamoe, neubi beuseulamat iman gurée-gurée kamoe. Keutika maté beukheun beujeuet kamoe kheun kalimat, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rabbi, neuteurimong taubat kamoe, neuteurimong taubat dua droe ureuëng chik kamoe, neuteurimong taubat gurée-gurée kamoe, neuteurimong taubat ureuëng gampông nyoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi, ya Allah, beuék kamoe peujiôh daripada buet desya, ya Allah. Desya uroe, desya malam, ya Allah, beuék kamoe peujiôh. Bék roh kamoe meupeubuet nyang jeuet keu murka Droen, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe, desya gaki, desya bibi dan desya mata, desya até, ya Allah, neupeujiôh bék roh kamoe peubuet, ya Allah. Bék roh kamoe ulang-ulang dalam perbuatan desya, ya Allah, ya Rabbal Alamin. اللهم سلمنا وسلم والدينا وسلم أستاذنا وسلم بلد الأتشيه وقرية Cot Rawatu, ya Allah, من القوم الكافرين. وسلم بلد الأتشيه وقرية Cot rawatu ya Allah minal qaumil munafiqin. Sallim baladal Aceh wa qaryah Cot Rawatu ya Allah minal qaumidh dhalimin. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Allah ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tasliman katsiran abadan walhamdulillahi rabbil alamin. Mari mak tameuseulaweuet lhèe goe trok supaya lé geutanyoe mangat beureukat acara nibak malam nyang beubahgia nyoe. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hanya onolah yang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh mohon neupeumeu'ah. Neumaklum mak, meunoe uroe hana lôn seumpat lôn istirahat meusiat, karena juga acara maulud di dayah sampai trok poh 6 bahkan malam kamoe nyoe mantong na jamé. Karena buka acara dari luho sampai malam, poh 10 malam meupeugét bak undangan. Maka nyoe hana seumpat lôn istirahat meu-5 minét lom. Bila memang na salah haba bak lôn sampaikan, teupeh peurasaan, teupeh até, kureueng meukeunong, anggap saja keubodohan dari pribadi ulôn tuan. Bila memang na manfaat menjadi ileumèe, anggaplah keulebihan daripada gurèe-gurèe ulôn tuan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.